Teka di Batam nan mangandakan kanduang, oi, ka boy Malaysia nan akan juo. Kok sanang uda di rantau urang anak kanduang, oi, kami di kampuang kana lah juo. Teka di Batam, sobat kanduang. Pak Kades ari Kamis ka pulang nan kanduang, oi, nan dek dapoi bapulang pulo. Di Lapiak Wati dinanti di Sungai Tarab ari Kamis, oi, tolonglah ditunggu dek ambo. Teka di Batam, sobat kanduang. Oke deh, kere, kere, ceko cek dah. Dari rombongan Meja Kumbang Palala, Bang Adek, Batuang Alui, Dairi, Anak Bujang, sarato nan lain-lain. Dipapanjanglah lagunyo Kanda TKJ Batam, numpang pulo kami diinja-inja. Tapi kalau buliah pintak jo pito, iyo Bu Dosen dek kami ni mandendangkan, keceknyo. Ba Bu Dosen, lai ko pintak buliah kandak balaku Bu Dosen? Lai. Minta izin pulo dulu ka dalam, Bu Dosen. Eh, bitu. Ampos suruah. Ampos lah janji jo Anggun tadi. Iyo. Op, sebentar. Dari Kamang Raya, ado pulo pasan nampaknyo. Dari Kamang Raya, mungkin ka manyampaikan isi atinyo Bu Dosen. Basaba dulu kandaknyo di Meja Kumbang Palala jo rombongan, sabab bala bitu, nan Ibu Dosen ko tangannyo duo, kopi sadang takacau keceknyo. Jadi basaba lambek lego lai ka manang. Pintak pasti ka buliah, kandak pasti balaku, tapi basaba samantaro. Berangkat, DJ. Di denai lain pulo taragak nan bujang oi, suruah besti denai mampapanjang. Oi, dari tadi hanyo duduak bangadek oi, indak pandai ka mukonyo mampapanjang. Lah sobaik kanduang, kandak TKJ. Oi, malam. Oh, oh, sebentar, sebentar. Iko yang besti Nana. Dah. Alun jo tagak besti Nana, leh. Nana, janlah Nana salah manyangko. Bukan nak namo besti ka muko Nana, tapi baalah mangatokan perban lutuik indak tapasang, keceknyo. Jadi harap dimaklumi. Kumbang Palala lah sakik paruik, nan Deri kini ko sakik hati yang tiada obatnya. Nah, lanjut. Oi, dek Kumbang Palala kini sadang lah sakik paruik. Oi, nan dek ketua lutuik pulo. Alah, rumik denai ka manyabuik, kalau Bang Eri apo nan sakik pulo. Oi, ngakanda, ka lagu iko, alah sobaik kanduang. Oi, oi, Daeri Putra, paibo lah uda, oi. Ibo inai agak ciek. Biaso di TikTok awak basuo, oi, uda, oi. Kini batamu lah alah rame. Uda paibo, ibo cek dah. Oi, nan bakandak mah diagiah lah nan kanduang, oi. Nan badendang diansuah juo. Oh, baa Bu Dosen, lah sudah mangaco kopi Bu Dosen? Alah. Ko permintaan dari rombongan Dadek Dairi, Bang Saryadi kecek Bu Dosen bagai. Alah, tapi tak buliah kan ndak balaku ko Dairi. Kan naiak Bu Dosen eh, tapi nyo ndak dipapanjang pulo sudah iko keceknyo. Jaleh awak sadang jadi anak daro anggunoi, badendang juo lah nyo suruahkan. Bara lamo bacando iko lah nan kanduang. Oh, sabanta Bu Dosen. Ka mabuak sajo dek angan-angan. Sobek kanduang sabana binguang. Oh, anak daro, kalau kandak Bang Saryadi lah buliah keceknyo. Tapi kalau nak panjang juo dari rombongan meja kami, ayo Dairi pulo naiak ka mungku lai keceknyo. Wak aneh ka sakik lah pokoknyo, elo-elo je lah kinyak. Dairi. Kabanyo bagurau disuliki Dairi, oi. Ai sabana lah surat tu kabanyo. Tibo di siko garumik kini Saryadi, oi. Barek kaki malangkah ka muko. Saryadi, oi, Dairi, oi. Sabanta, bako barek kaki Dairi ka muko, dek anggun moyak dah. Eh, indak. Ayo ko indak kamari lah. Darinyo ampos ditakok-takok malam kini antaro Kumbang Palala jo Dairi samo-samo marangan panyakik keceknyo. Nan Kumbang Palala sakik paruik, kalau Dairi asam lambung lagi kumat keceknyo. Lanjut. Antah kok pandai Bu Dosen manjuluak eh. Kok lai ka muko jo Dairi tu. Tasabuik tungku tigo sagarangan Dairi, ai. Baitu kini denai maimbaunyo. Babagai-bagai pangajaran nak ka kanduang, ai. Alah rumik den mancaliaknyo. Ka muko lah, Dairi, ai. Ka muko lah, Saryadi, ai. Ka muko lah. Taruih, Bu Dosen. Lah mangaruak-ngaruak nampaknyo, Bu Dosen. Mungkin. Oh, Piri, alhamdulillah, pintak buliah kandak balaku, eh. Bapasan kabakenyo Ibu Dosen. Kami nan batigo ko mangko ciko agak ginyo dek lah baulah malam kini ko, dek ulah pangajaran anak bujang Ibu Dosen juo. Sia? Oh, Saryadi. Ha. Jan kami salahkan Bu Dosen, salahkan anak bujang Ibu keceknyo. Lanjut. Bajapuik anak bujang ina sadang lalok Dairi, oi. Kasuliki dibaonyo. Op, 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 op. Biaso tarik dulu pantun Bu Dosen. Pantang sakali nampaknyo. Eh, jan salah-salah Bu Dosen bakato keceknyo. Itulah salah manyangko, kami ndak ado mambaok doh, inyo nan manuruik keceknyo. Kok ndak amuah kami mambaok tadi, eh, golek-golek nyo di jalan. Nah, pahamlah tantang itu. Ko sia namonyo ko? Oh, Saryadi. Ah, tadi di umah malaki kinyak, ai, baselonjak-selonjak dari nak ka mungko, nak ka siko keceknyo. Bungo duyan ah, Saryadi. Eh, itu. Duyan sadang babungo nyo gaden, buliah nak ado impus bagurau malam kini kamari, keceknyo. Bapahamlah tantang itu. Cokak awak nah. Cokak. Ah, balain-lain nampaknyo panangguangan ka Bu Dosen. Kalau dek Bang Adek, pisang loce nan nyo juo cako, keceknyo. Urang ndak mambolinyo, nak manjuo jo, bialah murah bagai, keceknyo. Bitu basonyo cako. Oh, bapasan ka Mang Raya, kabake mejanyo Kumbang Palala, Daeri. Bitu pulo Bang Sariadi. Jan malekok-lekok bana ka tukang oyak ko, tukang oyak ko ndak balaki, dipalakinyo beko, keceknyo. Pasan dari ka Mang Raya. Lanjut. Sangkek bagurau di alapan Daeri oi, nak bujang ina bakicuah sado. Kalau ka suliki bajapuik antah ka nan katua oi, pulang dari di sinan nyo jadi durako. Katua oi, tolong janikan. Batanang-tanang lah melah duduak bameri oi, kandak anak samo dibari pulo. Dimanyo kini indak ka mabuak bangeri oi, mancaliak pandangaran malam ko. Kok indak sagan, mungkin nyo pulang samalam ko. Oi manganto, oi pantau tarusan nan kanduang oi, lai bagurau samalam ko. Malang tacinto pamenan urang bangeri oi, mauruik dado dibueknyo, mauruik dado dibueknyo. Oh, kere, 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 suka cek dah. Darinyo Daeri bapasan kabake Nana, kato bajawek gai basambuik tantang pantun nan sabanta ko. Nyo kapalo samo itamnyo Nana. Kalau salero balain-lain, kalau Daeri alun pernah mancintai punyo urang lai, keceknyo. Tapi kalau Kumbang Palala, ganti kinyak punyo urang, alia kinyak punyo urang, keceknyo. Punyo urang taruih. Pasan dari Daeri. Lanjut. Ah, sabentar, sabentar. Ah, lah mulai maju kiper. Dari Kumbang Palala. Samo. Lah ilang sakik paruik. Oh, Daeri, madon barang nan tidak tu narako jahanam tantangannyo. Jadi tuduah lagi fitnah. Sia urangnyo, punyo urang nan Kumbang Lala cintai sayangi. Tolong sabuik namo jo galanyo, keceknyo. Ha, Daeri. Beko tadanga urang pakak iyo pulo beko. Sabanta, DJ. Sabanta, antok no DJ, ko survei membuktikan ko. Kumbang Palala, ko disorakan bana di nan rami, disabuik ko tantang nan banyak ko, malu Kumbang Palala, malu kami juo, keceknyo. Jadi, bapaham sajolah Kumbang Palala. Indak bana kami jawek, Kumbang Palala lah tahu jaweknyo. Sia urangnyo, sia namonyo. Ha, kok ndak tu ndak ka rumik model tu bana malam kini ko. Lanjut. Oh, sebentar. Dari Abang Sariadi. Pantang sakali nampaknyo ko. Dari Bang Sariadi. Lah ka patuik Kumbang Palala rumik dek manimbang, payah dek ka manjawek. Sabab pamenannyo nan punyo urang tu ndak ciek, ndak duo, banyak di siko, keceknyo. Pasan dari Bang Sariadi. Iyo tu Kumbang Palala. Kumbang Palala diantok sajo. Heeh, jawek bagailah bela diri awak kalau indak. Koniang-koniang sajo, eh. Lanjut. Kok ndak Nana lah manjalehkan Nana. Sia namonyo. Pamenan kumbang palala tu, tapi ndak punyo urang keceknyo. Barangkak DJ. Elok-elok duduak bapambayang bangeri oi. Oi jo bakumbang palala malam ko. Bara bana kini maindakkan bang kumbang oi. Samo ka situ mancalonnyo. Nan ulang tahun sabanta ko, itulah urangnyo. Mangade. Op, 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 sebentar. Lah zamannyo kini ko mah. Parman, pagar makan tanaman. Ko rumah den ko. Rumah den ko. Cuba. Iyo, salut kami jo urang siko, sabab bala bitu antah di ma manuntuik, antah di ma mintak pangajian, eh. Dek pandai kubalo, kambiang jo harimau alah sakandang. Lah sairiang sajalan urang bapamboian, keceknyo. Ha, bapahamlah tantang itu. Lanjut. Hei! Dia mangatakan babitu-bituan, nana oi, apo bana kini lah masalahnyo? Lalu bidin mangatokan, udah oi, dek urang Kumang mau jawek malam ko. Ai kanda oi, ai ampos oi, di situ ura oi, jinimi oi. Op, op, ai. Sebentar. Bu dosen, kalau masalahnyo ndak barek doh, sanginik ni, Bu dosen. Ha. Asa tanjak kue nan talatak di meja kami tu, Bu dosen, ha. Ha, salasai masalah mah, keceknyo. Dari Pagoro Kumango, yo, Bu dosen, jo kateh, ulang dari muluik, elo dari pangka, pantun nan sabanta ko. Barangkat, Bu dosen. Sudah badendang tu, Bu dosen, eh. Tolong anjakan kue nan di muko tu, ah. Kini langsung. Nak salasai, nak salasai masalah tu. Ade aji, tanya aji, mimi dan kanduang oi. Bapanjang juo lagu nan iko. Malang nan baduo ko bapanyakik, anggun oi dapek tawa naiak bisonyo. Aji mimi oi. Dan japuik kurek den. Iyo, pailah, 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 pailah capek. Bu dosen salah lo. Kue cieknyo, inyo nak duo surang mambawa pulang tu. Itulah payah. Lain panyakik oto kumbang palala kini, oi Aji Con. Nampak pintu bengke oto lah mogok sajo. Onde samini talek ka stasiun kini. Onde lah pasti sia lain diangkuiknyo. Onde ujan TKJ Batam. Sebentar. Darinyo ibu dosen mintak buliah kandak balaku, kok mintak dianjakan kue nyak lah babaok ka dalam. Kok ado jo masalah, sudah itu lah ndak piak ka lai keceknyo. Ndak tangguang jawab ibu dosen. Iyolah, kito antikan sainggo iko, bilah tajalo-jalo bana lagu nan sabanta ko. Kito lilokan lain, kito puta lengkok baliang-baliang, yo.